nkaus lawm tuag thiab ua nrhau nyob niam ntxhais os cab zos tias niag nkuaj tsum es pw nruas ntuj hmo es tsum yig nyuam tuag pw tsuag xob es niam ntxhais ntaus tais nuag tus txog rau peb rab peb thooj ntuj no es tib tug muab niag pam suab keeb tsiam li rov los hais rau kom paub tias hauv kuv nploos siab lub plawv has tseem li tsis tau muaj leej twg nrog kuv sawv es tseem tshuav tsawg rau kom nrog lawv kuv nyob hmo ntuj yog lawv tes neeg os. Yog ib ntus tes neeg ib Hmoob tes tais los khuam saib rab peb thooj ntuj no es niag nkuaj tsum ces pw nruas ntuj hmo es tsum yig nyuam tus pw tsuag rawv es ua nkaus ua nrhau nyob es xyoo no niam ntxhais os yuav ntaus tais nuag tus txog rau rab peb thooj ntuj puag pem no los kuv hais rau kom paub tias hauv kuv nploos siab lub plawv ces has tseem tsis tau muaj lawv leej twg nrog kuv nyob es tseem tshuav tsawg rau Hmoob niam leej ntxhais tus zoo li tom ib los nrog kuv sawv yog lawv tes tus me Hmoob os. Yog niam ntxhais os caw rab peb thooj ntuj no es tawm rooj qab plaws yuav tig ntiam tag nees rov los saib es pom tas tshav ntuj nraum pem nrig nyem ci qas iab pom mas niag suab pem nrab tom os niam ntxhais os kom ces ntaus tais nuag tus txog rab peb thooj ntuj lawm tag sab no es kom tsis paub yuav muab niag pam suab keeb tsiam los hais zoo npaum li kom os ntshai tus twg nyob tsam kom txob ces kam ntug lus zus tiag kuv nploos siab lub ntsws ya twb zws nrog pam huab mib cuag tuam cuag tsis tau kom yog lawv tes tus me neeg os. Yog ntxhais xyoo no ua nkaus ua nrhau nyob es kam ntuj ntxib zus ces yuav tawm rooj qab plaws tig ntiam qab lees rov los saib es pom tag tshav ntuj nraum pem nrig yuav ci qas iab rau pom mas yawm suab pem nrab ntes es ntuj yog tes neeg Hmoob tes ntxhais es kom muab niag pam suab keeb tsiam hais rau txob toom cuag es teb tsam kam ntug zus zus kom twb yuav tau suab neeb rov es kuv nploos siab no lub plawv ces nim yam twb zws nrog pam huab mib cuag tuam cuag tsis tau ne es ntshai yuav tsis txhim siab ua luam no es muab niag lam feeb khuam nkaus rau ntiam peb li lub ntsis mas es xyoo no kuv nram tsis tau kom ces ntshai yuav tuag nthi tuag li yog tsis vim leej twg os ntshai twb vim tas kom niam kom tij lawv me ntxhais nkaus Hmoob li suab qab zib los xeem yam yog. Ho yog hais tau haib kawg nkaus li hab, yog li tus me muam Paj Nag Tshia, koj nyob rau Fresno, koj puas nyob ntawm koj los nyob lawm no taws suab saib. Ntuj, nplov lawm cas yus hais kwv txhiaj tag tsis tawm suav li cas yus ua rau yus tu siab tag npaum li na. Tus niam hluas koj tsis teb kiag los xwb. Es kuv twb tsis txawj hais phim nws zaj es tus li cas. Hais kiag xwb mas ho. Koj lub suab qab zib kawg nkaus li, hais tag koj yuav tau muab koj tus, koj yuav tau peb sau sab nraud, koj muab koj tus xov tooj rau peb, peb thiaj coj tau koj hais kwv txhiaj ntawm peb lub pob ntseg thiaj deev tau peb cov txiv neej tub lub siab ho. Txawj hais kuv ces lam hais txoj puav kom txhob muaj mob xwb os tus nus. Rau qhov tias koj nyob peb qub teb qub chaw kuv ntsib koj xwb ces kuv kho kho siab kawg nkaus li hab, peb cov txiv neej tub los kho kho siab, txaus siab rau koj lub suab qab zib kawg nkaus li os. Tus me viv ncaus, tawm los teb kuv tus me nus ntawd los, es tsij tawm los hais ob peb zaj peb mloog os. Kuv nyuam qhuav tawm plaws no xwb, kuv tsis tau hnov nws zaj peb thiab, nws yog nws hais rau koj na tus niam laus, koj hais txog nws mas los. Yog hais rau tus me viv ncaus Naj Tshia ntawd kom nws ho tawm, koj tawm los hais teb kuv tus me nus ntawd los. Hais rau peb mloog. Kuv tus me viv ncaus, koj nyuam qhuav tuaj txog ntawm ko, es tsij nyob ntawm ko thiab os, ntawm ko ib pliag koj ho los hais thiab na. Li ntawd, cov nyuj mus nyuj nees mus nees los lam mloog ua ke lom zem thiab, ib tug hais quas ib tug xwb, tsis txawj hais sib lawv ces lam hais li ntawd xwb los txhob xav li cas es lam mloog os. Kev tsij los hais os. Kom coj siab phem thiab tus me Ces txhob pleev nkaus rau seb yus quj yees nyob ntuj txoov ces tlig yus ceev ne. Ntxhais nkawm qus tawb sawb kuv qhav kub tau tawm tsoom qub plaws puag no qub tau ob tseem twb ceev tas lus li. Tus tsab pib tsoom tus nus nyob tus ntxov Hmoob li. Tus nus tus ntaus tawv nqhis tuaj tus tsis tau tus tau na tsis tau poob tshuav lus li. Tus zoo tas qhov tus laus ho ua quj seeb quj yees. Ntxhais nkawm qus tawb nkaus twb ntaus tawv nqhis tuaj tus qab ntsuab tas tsis mus sab los tseg es mus sab quas ntxoov tsug lus li. Tham tub quas zoo kev sib xeeb phoom ywg kuv yeej txaus sab txais kom nkauj ua ntsaum sib puas zoo, ntxhais nkawm qus tawb. Koj ces ntxhais nkawm qus tawb, nyuag tib tsoom ntuj nub, kuv li tub ces twb zoo tas qos. Laus yim caj xeem es qus seb qhov yeej qab zoo nub dlub, ntxhais nkawm qus tawb, koj nim tso sib sub sub caug sub lug seb yus qus yeej tag lug li. Ua muaj zoo sib xeeb qus lawm phooj ywg hlub kuv qab lawm koj. Kuv qus tseem nub los tsis muaj zoo sib xeeb phooj ywg nyob qhov twg. Yuav tau sab ua lus li tub tus hlub es koj twb ntaus tawv nthe tuaj tus es, tsis muaj sab los tsis es muaj sab qhov ntxhoo ces ntsuj qwb tag tus qub tawm. Tab sis tom ntej no wb kev kauj plees nkaus nraug puag tag qub theeb tau koj ua lus li. Phooj ywg tus zoo tus hlub nws ntxhais nkawm qus tawb. Mus hauj lwm lawm tsis ua. Koj ces ntxhais nkawm qus tawb, tib tsoom ntuj nub tshuab lus li tub zoo tag qhov tub lawv yim caj xeem. Yim qus seb qhov yeej qab tsoob tus zoo lub txim ua fuab qus nab ntxhais qus tawb, koj nim tso sib caug sub lug seb yus qus yeej qus seb qus qab. Tab kuv tag lus li tub puas muaj zoo sib xeeb qus lawm phooj ywg nyob tawv lus li. Kuv nplooj sab kuv qab lawm kom paub tas qus tag hnub sub tus ua fuab nab los tseem tsis tau muaj ib leej tug twg yuav nyob tsawv nplooj sab yog kom tau nqis tuaj txug ncua ces muaj sab qhov ntxhoo ntsuj lus li tub tag tus tawm. Nas laus lub nas txawm lub lub ua fuab nab seb kom puas nkaag ua lus li. Tab tus zoo sib xeeb qus lawm phooj ywg tsaus ntsuj sab tag qus tag txeeb qus tau lus ua lub nyuag neeg tshaj ces zoo yog lam Hais tau tshaj plaws li los, es tej zaum kuv tsis muaj tsis tau thiab. Kuv hais teb koj zaj no me me, ib zaug koj tag ces tej zaum kuv pais tsev ib me chim los yog li cas peb mam li rov qab dua dua los. Tos tib pliag, tos tib pliag. Ok, nkauj tshwm plaws lub sij hawm tag li no lawm, ib muab xau rau na. Peb neej tsa cov nkauj muam nraug nus sawv xob mus tsev.